Ытык-мааны Сунтаарым улууһун олохтоохторун бука баргытын үүнэн эрэр 2022 сылынан итиитик истиҥник Сунтаар улууһун дьаһалтатын, Сунтаар улууһун депутаттарын аатыттан эҕэрдэлиибин. Ааһан эрэр сылбыт бары өттүнэн ахтан санаан астахха, быйыл куйаас, кураан сайын туран сахабыт сүрүн үгүс улуустарын үрдүнэн буолбатах ойуур баһаардара турдулар. Биһиги улууспут сиригэр-уотугар барыта 118 ойуур баһаардара туран көдьүттэлэнэ сырыттылар. Онно барыта икки тыһыынчаттан тахса киһи бу баһаары охсуһууга биир сомоҕо буолан уустук күннэри этэҥҥэ туораатыбыт. Айылҕа алдьархайын утары охсуһууга бэйэлэрин баҕа санааларын өттүнэн үлэлээбит, көмөлөспүт бар дьоммор бука баргытыгар махталбын тиэрдэбин. Оҕуспут сыла биһиги улууспутугар элбэх үтүө түгэннэри, үтүмэн үгүс ситиһиилэри аҕалла. Болдьоммут бириэмэтигэр тиһигин быспакка суол-иис оҥоһуулара, саҥа социальнай эбийиэктэр үлэҕэ киирдилэр. Улууспут эдэр кэскиллээх ыччата үөрэххэ, спортка, культураҕа уонна да атын хайысхаларга көтөллөрүн, дойдуларын үтүмэн үгүс ситиһиилэри өрөгөйүн аҕаллылар. Үүнэр эрэр 2022 сыл Арассыыйа норуот искусствотын Саха сиригэр Ийэ, Сунтаарбыт улууһугар дьиэ кэргэн сылларынан биллэрилиннэ. Бу кэлэр саҥа сыл биһиги улууспутугар саҥа саҕалааһыннары аҕаллынна. Биһиги бары бииргэ маннык сомоҕолоһон үлэлиэхпит диэн эһиэхэ күндү биир дойдулаахпар эрэрбит улахан. Күндү улууспут дьоно-сэргэтэ. Саҥа дьыл үтүө баай дуоллун. Хас биирдии киһигитигэр үрдүккэ дабайыыга уҕараабат кыаҕы элбэх үөрүү түгэн бэлэхтээтин. Сырдык санааларгыт туоллуннар. Эһиэхэ чэгиэн доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну, дьолу уонна ситиһиини баҕарабын. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан!